Räägin ühest teemast või õigemini põhimõttest, mis mind on väga palju aidanud. Ja tegelikult on see üks lihtsam asi, mida enda jaoks teha, kuidas enda heaolu parandada ja eriti siis seda parandada, kui näiteks inimesel on psüühikahäirega tegemist, näiteks depressioon või siis ärevushäire. Ja see on väga lihtne asi, kusjuures see on 3 mina põhimõte, ehk siis 3 mina. Mineviku mina, oleviku mina ja tuleviku mina. Ja kogu selle põhimõtte eesmärk on järgmine, et teha neist parimad sõbrad omavahel. Ja kui sul näiteks ei olegi sõpru, siis nüüd sul on. Ehk siis mineviku sina on sinu parim sõber, oleviku sina, tuleviku sina. Ehk siis need 3 mina või 3 sina. Ja tuleb ju tegelikult olla tänulik kõigi nende positiivsete asjade eest, mida on mineviku mina või mineviku sina teinud ja hästi teinud. Ja teda tuleb siis tänada olevikus ja ka tulevikus. Ja näiteks kui on selline olukord, kus oleviku mina ei taha midagi teha või ei viitsi midagi teha, siis ma lihtsalt mõtlen enda oleviku mina peale ja saadan ta lihtsalt pikalt, et põhimõtteliselt käi sinna sammusesse ja ma teen seda oma tuleviku mina nimel, et tal oleks hea ja samamoodi mu tuleviku mina siis saab seda oleviku mina tänada, siis kui juba ta on need head asjad ära teinud tuleviku mina jaoks. Ehk siis enda heaolu saab kindlustada ju sellega, kõige sellega, mida sa teed siis oma tuleviku tarbeks, oma tuleviku mina heaks. Et näiteks sõid midagi värsket, midagi tervislikku Big Maci eine asemel, eks, siis sa saad öelda enda nii-öelda mineviku minale, et aitäh sulle, et ma näen sinu pärast parem välja või midagi sellist, eks. Või näiteks sa hoiad veidi oma kulutusi kontrolli all, veidi neid kokku, võib-olla ei käi mingitel pidudel või midagi sellisteks, kus sa hoiad nii raha kokku, oma tervist kokku ja siis saad lubada endale järsku seda, millest sa oled tükk aega unistanud või mille nimel sa oled tükk aega nagu tööd teinud. Ja sa saad olla tänulik enda mineviku minale. Ja need kõik 3 mina, mineviku mina, oleviku mina ja tuleviku mina, nad on tegelikult ju sümbioos, nad on parimad sõbrad. Kui sa näiteks kedagi aitad, eks, sul tekib ju hea tunne pärast seda, et sa tegid midagi head. Ja kui sa näiteks keegi teeb sinu jaoks midagi, sul on samamoodi hea tunne, sa saad tänulik olla, eks. Ja kui sa teed kõike seda ka nii-öelda 3 mina vahel, siis näiteks teed teeneid näiteks tuleviku minale, aidad teda hädast välja. Et see viib edasi. See teeb rahu, see teeb õnnelikuks. Ja näiteks kui sa soovidki, et oletame näiteks see, et praegu on just see augus olemise periood ja sa soovid nii väga, et sa soovid nii väga kedagi ise armastada ja sa soovid nii väga, et keegi armastaks sind tagasi, siis et see juhtuda saaks üldse, sa pead õppima iseennast armastama. Ja kuidas on kõige parem viis iseennast armastama hakata, ongi see, et sa teed 3 mina jaoks nii-öelda sõbrasüsteemi, nad on parimad sõbrad oma vahel ja kui see süsteem, kui selle eluviisi järgi hakkad elama, siis usu mind, varsti läheb paremaks. Kus ma üldse selle teema peal tulin? Kui ma ise olin kunagi väga sügavas augus, ma kolasin mööda Redditit ringi ja seal oli ka sellised depressioonifoorumid ja sellised asjad. Ja seal oli ka keegi nii-öelda teinud sellise hate speechi vihakõne iseenda vastu ja siis seal oligi see üks pikk kommentaar, kus oli ka see 3 mina põhimõte sees. Ehk siis täielik interneti võõras. Ma lugesin selle teksti läbi, mind on räigelt see aidanud ja ma mõtlesin, et ma jagan seda sama põhimõtet ka koos sinuga.